Agor ka. Dahito yan. Kaasi kan tubalong nga nulumakay ka nga agbay maysa. Ibaga man laangan nga direct king ka. Isong itatapal laang rogyamon itagi-post sa Facebook mo. Wanted ko na mo na wife to be. Anamo adagi tay itugo na no kang papeles na no ag-apply da. Kaslamol lakwan. Masapol mo kadi iti valid IDs nga duwa. Napay na gijay. NSO. Kita. Sinomar. Siyempre, sinomar dapat. Awan iti asawa na. Kaya of course, dapat na dati trabaho na. Nagiging launay ka nga, di ba? Of course, masapol mo mga talagan. Angaw balong, you are 24 and masapol mo te-accept. Apengin niya duma, 33 mo, agasawa da, oh. Nagigay ka, medyo maamakan, agasawa. Ngamsi ka katamang pagbiag mo, di ba? Mabali mo iso na nga, i-wayway, inokas balikan ta, pumanaw ka. Rita pastor ka, pastor ang mga nalaing John Cereales, para kapitan, gano'n matin Wow. Siak ni Eman, tinagan na. Jacket ni mapaltugan. Apo, lalong eleksyon, medyo delikado man ang teglawlawan. Iso nga, ako kahit nga sadakan, data nga bukasyon. Noon, akang kansyon talatan balong, kung papaisam ka na kita karubas tayo or over the world. Naglaing talaga dagito yung idol ko na agyaman naktada ka, nga mga liw-liwa kanya nga OFW, Domingo kumamanan. God bless you po mga idol from Ate Digna de la Cruz. I started my vacation today, so I spent 3 full hours watching you both from Ida Clinton. When ka na yun data kapsat nga Ida Clinton data nga agmes message. So thank you very much Apo. Data kat mangi parangarang ito support tayo ti 4 decade to. Diba? Ngarod, sumara tayo pa maminsan kaaruba. Agigitan tayo nga mangi balse. Iti maisang sonata Apo nga nagtao sa jay di paar na iti norte. Naminsan arabi nasa lagjay bulan, nagregret tilinaaw, jay kamasetasan, parang kungkut matulbakan, pinilit mo anilugtan, napula ang tapintas mo, apagiin na palan, di ununa na nga aldaw, inkarimpay kaniyak, aming tuwa pagbaru, di kamtun magiin na yan, idikwan nakakitakan, natataraking emtisyak, binaybayan na kung tenga na itidalan. Naminsan arabiin, nasa lagjay bulan, nagregret tilinaaw, jay kamasetasan, parang kung natulbakan, pinilit mo anilugtan, kapula ang tapintas mo, apagiin na palan, di ununa na nga aldaw, inkarimpay kaniyak, amin tuwa babaro, di kantun makiin na yan, idikwan nakakitakan, natantaraking emtisyak, binaybayan na kung tenga na itidalan. Hay po, kablawa man, tinaimbang aldaw, kadagito kakabsat ko, Marcos Gubak, Erlinda, Carmelita, madama kami, halo-halo, from Burjana, dito ay Bugalyon Norte, Ramon Isabel. Ngayon, may sabi abo nga request, in kami sagot kita kayo, kitagpaay balong dati, kadagiti.
Nag-request ti perfect. Apo, dinalaki may bagamot ang tinagnagandaan. Nagaduda ka rod. 63 na nga rod. Wan. Kung ano 62 laang. Ano kayo mga perfect, ajay kwa? Apa malav me. Apo, ada kasta nga version. Ito di Facebook. Sige man. Matay, pangit, matay. Aman. Siya rin lang nga medyo abnormal tanga duwa. Sige, patunayan mo. Ladies and gentlemen, dito ay abnormal version iti perfect. Sige, man tatatilaing mo. Matay, nagpintas nga kasunata ka? Naikam ti hustisya dayjay gold digger. Ikam mo ti hustisya dayjay abnormal version iti perfect. Sige nga rod. Patunayam nga dabasit kurkurang mo. Okay. Apa malav, Wow. you're me. Wow. Darling, dasay Marley. Palomali. Wow. Apa my girl. You be Poland. Konana. I never knew was someone waiting for me. Pais mo man. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling. Just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it. Darling, you look perfect tonight. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling. Just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I so deserve this. Darling, you look perfect tonight. Kasi nung orto tanga perfect na kaya Oh, no, no. hindi mo mabalikas. Apa malav. Baby, I dancing in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.
Apo, ti sunatang na pauluan perfect. Apo, kahit iti orasen, 36 apo nga minutos kalpasan di alas 2 iti malam. Kahit di oras, sagot kada kayo iti MTR Palay Buying Station iti Bugalyon Norte, Ramon Isabela. Apo, nang isigita man ti patalastasen. Wan, ngarod, kaabsat! Oh. MTR Palay Buying Station ko na. Ay, ano, MRT. Pagsakaya mo de jayan na. Good afternoon once again ng karigiti kafamilya ka po sa San Sebastian, Tatay Felix, Annabel and Venus. Lagi tayo nakatutok ko ta. Di ka mo nuwag digdeg na Nicky Boy, wino ni Baby, wino ni mana kong Regina, ken tayo lakay na nga ni Bubot, ken advance happy wedding ken ni Bigoy. Nga dandani umuli kamin. Ayan. Imuli din sang ka. Hampay May madida kayo suraut. Ay, nagitugot na payagdan. Among kadaanan datang start pa naguli kada talilanginan ti pagkulimbati ng umuli. Aya. Any message? Naimbag nga malam kada kayo June and Amak. Great ko man ti belated happy birthday ni Pajong nga gwapo. Birthday na ti Kalman. Greetings from Mama Piring, Papa Dante ken manang na Ethel. Wow. Agiyaman from Auntie Piring, Marites Pasqua. Ay. Papaya. Sa bali man ang titrip mo. Naggaras tegdingig kanya Iwadua from Ida Clinton. Kain-kain ni ading MJ. Ganun ni Miriam Constantino. Galing talaga mga idol from LC Ferrer. Mabuhay kayo. Keep it up from Toronto, Canada. Hindi mo makita di ko tayo. O sige. Kanta ka karod. Madi, akikita ang harti mabalik na kantaan ka o mo ti masaraka nga nasaya. Galing naman from Virgie Tikan. Nagado dito ay palakpak kada puso. Paikan tayo man din kaya alas 3 to probangon. Apo nalpasan tayo pala alas 3. New version nyo. Jay ka-upload yo. Please. Apo, en kwami da apo da in paname da chun mi tatay. Ano ti bisuta? Ha? Apa yata? Apa nga may busan tang orti baga. Imbang nga daw yun dito Pinas, imbang nga bigat mi dito. Kingdom of Saudi Arabia, stress relief. Love it. Yung mga kantang inaawit nyo, mga lodi from Helen Esteban. Watching from Alaska, from Annalyn Rivera. Naglamin da kita po sa CEO, nagmayat nga dinggan kastlad dito ay Baguio City. Tikalamin na idol from Grace Lawrence. Iti Baguio. Wow. Ating pareho si Monte Amaze. Thank you from Ate Ella. Sige. Parang katagiti. Chichismo sa abot ay gigit. Na chismis. Ken man nag-chismis. Umalaot ka man nga tanmanang sam iba amyanan nasagrap mo balikan. Timpay sigurado no puno no parpardo ingkani waragawag tibiyag ti makinbiyag ambum amin nagsisikog abalasan kentay karubang nga intaray ni kapitan di ka agpaudi no kasta titungtungan kasla sika iti kalaingan chismo sa kamana chismo sa kamanang agalwag ka lang no nagkuyog iti tuwan kunang madarelasyon dan chismo sa kamanang agsabing kaman tano sikat masalangad ikan tumet pagtalikodan. Takdir mo saan ama pagtalkan nuwatan ng ngegmon isaw sa munta kutsara samtu ipadanon kadagiti maseknan
nagalasta ugaling pag-aapain karubang taag sa sanga adilam ket alwadam uray din nakita kayang-kayang nga imustra isuti talent mo tay agpartot ti istorya tunggal at damo adda ka chismis mo chismosa ka man ang agawin ka man ingkan mangisaang ikaginaw tinanganan chismosa ka man ang awan pa'y naobrang nabisinan ka palay mun aguray pa'y tay lalabaan chismosa ka man ang yandim na ang amuan ngatay kayem mo at damit yan kapalay na chismosa ka man ang iwaras mo man ngati kapalay na ket nila kay mo met gaya